46 Surma constituency Jamthum VC ni ward number 2 Jonok kamio Tiprasa khoroksa sal kolok romwi thongor kwlaijak paralysis wngjak mung Chittaranjan Debbarma. Bono thangwi chubaikha Surma TWF block committee ni adongso. Aro manjagwi kha Tipra Motha Khowai Political District Working President Boromgwnang Tithi Debbarma, YTF District Organizing Secretary Utpal Debbarma, TWF Treasurer Bukhuk Gitarani Debbarma, Monitoring Committee ni adong adongjwksong. Bai chwng to koktwmani bisingtwi sai mankha nini loge song aswk din romwino sak hamya wngwi tongkha hinwi. Tei abo le bwswk jora tei kwbwi? Obo wngkha tabuk mas kaisani kisa bisi rok wngkha. Hinkhe tamo khainai ang bo tabuk ang bo sak choliya, chwrai rok bo chikon chikon. Ang khalai khe se joto samung bo wngnani. Hinkhe tai ang jotono no koi horo chubanani bagwi ano ani bwsai sak chayani bagwi ang jotono no koi horo ta. Hinkhe nwng o bemar no twi nwng kunu sakham nogo rok de thangkha? Ang rang puisa kwrwini bagwi ang kunu jaga tabuk bo thangmaya kho. Khe tabuk sak jora kunu je kunu dophani borok rok wngwi masa swk norokno chubachu de khaina rok phaikha? Tabuk sale kebo phaiya kho, ekmatro chini dophani hoite tabuk chini mothani hoite tabuk ano chubanani bagwi borok phaijak. Bwrwi rokni dolni hoite tabuk ano chubachuni bagwi borok phaikha ta. Khe o kamini mung rok hinkhe? Kamini mung wngkha Jonokram bo romjago ta abo. Omo bo bisi khopjak? Jamthum romjago. Nini logi so- Jamthum Jonokram romjago ta. Nini logi soni mung khe? Ani logini bumung kha Chittaranjan Debbarma. Hinkhe nwng o Tripura hasteni rokno tamo kok kwchana muchung? Ang kwchana muchungo jotono no ani je sak hamya ani bwsai wngwi tongo. Hinkhe tai ang jotono koimung koihoro ani sak chaya ani bwsaino hamnani bagwi ang jotono koihoro chubachu ano rinani bagwi. Nini sinimung? Ani sinimung wngkha Chanu Debbarma. Bai norok je TWF ni wngwi oro tam khaina bai phaimani? Chwng kaisa chini 46 Surma block committee hoite chwng oro kaisa haya naina hinwi phaio, paralysis wngkha, bono chwng kisa chubachu rwna phaio. Chini oro jotono tongo, bwrwini hoite bo tongo, hwnkhe chini Khowai district ni sir bo tongo, political oro chini phai tong phaimani sir. Chini working president. Khowai political district working president sir Tridip Debbarma, chini oro chwngno chwng bai oro jotono manjak phaikha, abono chwng oro kisa chini je Chitto Debbarma bini sak hamyani naina hinwi phainai, chwng oro jotono kiching misa chubakha. Hinkhe norok tabuk simi de nainai na hamya sak jora bono nai thangnai? Kok khe to chwng tabuk je manmani chubakha, chwng oro hamya sa to nainani hinwi to bwkha khlai tongo, chwng oro chita khlaiya. O thaini bumung rok hinkhe? O thaini bumung hinkhe Jonokram, 2 number ward. Nini sinimung? Ani sinimung hinkhe block TWF ni block treasurer Gita Debbarma.